Ҫирӗплӗх, хӑюлӑх, патварлӑх тата вашаватлӑх. Чи кирли вара тӑван кӗтесе чунтан юратни, хӑйсен ӗҫне яваплӑ та тивӗҫлӗ пурнӑҫлани. Ҫапларах енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем. Александр Лаврентьев хӗсметре тӑрса хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Анчах та кун ҫинче ҫеҫ чарӑнса тӑман, малалла та патшалӑх тытӑмӗпе хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтарас тенӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫамрӑк прокурорпа тата чи лайӑх патшалӑх айӑплавҫипе паллашрӗ. Александр Лаврентьев хӗсметри тивӗҫне президент полкӗнче пурнӑҫлама ӗмӗтленнӗ. Хӑйне валли ҫапларах тӗллев лартса ӗмӗте пурнӑҫланӑ темелле. Паян та ҫар службине вӑл ӑшшӑн, ҫав вӑхӑтрах мӑнаҫлӑн аса илет. Сӑнӳкерчӗксем вара ҫак тапхӑра аса илтерекен ырӑ паллӑ пулса тӑраҫҫӗ. Глядя на эти фотографии, я испытываю чувство гордости. Сӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ май чунра мӑнаҫлӑх туйӑмӗ хуҫаланать. Мӗншӗн тесен хӗсметри тивӗҫе ҫӗршывӑмӑрӑн тӗп хулинче пурнӑҫлама май килнӗшӗн, Кремль картишӗнче собор тӳремӗнче присяга тытнӑшӑн чун савӑнать. Паян Александр Лаврентьев хӗсметри пекех ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тӑрӑшать. Унсӑрӑн ӗҫре ниепле те май ҫук тет вӑл. Ӗҫӗ вара яваплӑ. Александр суд сакки ҫине ларнӑ ҫыннӑн шӑпине палӑртать темелле. Суд ларӑвӗнче Александр айӑплавҫӑ тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Вӑл е ку пулӑма ҫирӗплетекен хыпара тишкерме хӑш чухне чылай вӑхӑт кирлӗ тет прокурор. В первую очередь все мы люди, поэтому испытывать те или иные чувства нам не чуждо. Саккун ҫыннисем те ытти ҫынсем пекех вӗсен те кӑмӑл-туйӑмӗ пур. Чылай чухне айӑпланакан ҫынна шеллени те пулать. Хӑш чухне хӗрарӑмсене те, ҫул ҫитменнисене те айӑплама тӳр килет. Ҫапах та кӑмӑл-туйӑма айккине хӑварса ҫирӗп ӑс-тӑнпа йышӑну тума тивет. Саккун пуриншӗн те саккун пулмалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Анна Центовская, Семен Антонов.